Arahat Sammak Sambuddhore tribar bondona janei, se loge Bhogobane de dhormoreyo bondona janei, ar iyot bhikkhu songho thubeye, se loge otit, bortoman, bhobissot songhore bondona janei. Mui Premananda Chakma, APCSU Arunachal Pradesh Chakma Student Union-or Assistant General Secretary. Mo nangan Amalendu Chakma, mui olonge APCSU-r Vice President Admin, te mui very short amar ekkan 10 minute time don. Se somoyanot somai do ekkan janoni ba pogodang guri dibatte ecche. Siyan olode bege hane hane age, a bege hobor po. Te ei je onusthanot dhormo holabot bekkunor iyano ekkan dhormo ba punyo amar jador ham siyan mone gora jai. Senotte ami je ekkan diyan hoda hobatte sujug peyei amar jikko nahi idu committee organizer tarare ami patturu turu janei. Ami je bisoyan hobatte ecche siyan olode RPC, RPC issue bo, te tumi bege hobor po, ami RPC nei karone balokkani struggle, amar je sigonottun dhuri udi etton, po sabagun, amar bhei bonun, tara mane struggle guribakkoi ba suffer gotton ebo song, mane je balokkani ekkan olode job, tara mane hi sagoritte ami mane bonchito hei agi. Ami 3 bojor agetti, hoyek bojor agettun dhuri mane ami hi gottong, amar je Chakma jador gabujjegun ba chatro une RPC ano through di ami army sagori jei pari ba jekkani nahi central scheme-ot job opportunity eje sinit ami lab guri pari. Ebo song mane sot sot amar je bhei agon tara mane sagori gotton. Te senotte siyan amar bonchito hei age, ami je ikko lega pora sigir, lega pora sigineyo amar juni ekkan hissu juni opportunity no pei, sagori no pei, amatte jatto hottoman darkness oi pare, senotte se piregan bana ekjonor noi, dijonor noi, goda ekkan somajor. Bego bolle amattun dhormo ano dorkar, se loge loge amattun jattoyo dorkar. Juni jatto no thige, dhormo ano siyot no thebo. Juni dhormo ano no thai, siyot jatto no thebo. Senotte doan dorkar. Iyan mui mone gorong. Te aro second je point no age, siyan olode mane ami mane education purpose-otte, especially lega poratte ami jokke higher study-tte jebong, ecche university dangor dangor mane college-ot jebong, sokkene mane ei RPC gan tui idu ikko resident guri proof gora pore. Se proof-an ekmatro iyan olode RPC gan. RPC gan juni ami dege aro ami je balokkani university-e ba college-e mane nanakkan khetre mane scholarship provide gore. Ebong mui Amalendu Chakma ecche Dumpadarottun mui scholarship-ot lega siyongor sokkene jokke nahi scholarship-otte mui selection oyong, interview diyai, exam diyai. Se poredi more ekkan document makkonne siyan olode tui PRC gurinei. But PRC se jaganot mui dongodi RC gan. Orthat je PRC similar. Bujjo ni? Te senotte se jinissan dinedi mui mane siyot mane oi jeyongoi. Te senotte mui mone gorong modokke manuj, modokke posaba bhei bon agon, bohut jon dream age, jun 12 poredi mane tara ei RPC an through di scholarship-ot tara apply guri paribakkoi. Senotte iyan bekkunor dorkar. Third je point no age, sibe olode mane ami central-ot jekkani nahi scheme eje, ami do hoito mane hobor no pei ba ek dagi bohut jone hobor pei. Ecche scheme eje health insurance, nanakkan mane scheme eje. Se scheme-ani ami ei RPC ano through di apply guri pari. Icche ebong mo somajje APCSU-r AGS, teyo ekkan Arunachal Arogya gurinei ekkan scheme age. 5 lakh tenga song tor juni medical serious condition ole mane sokkene te 5 lakh tenga song government-ottun te pebo. Se card-tan tumi apply guri paro ekmatro huttun RPC anottun. Te siyano amattun ikke bonchito hei age, se RPC ano no thana karone. Aro third, fourth number bo jibe age, siyan olode ami as a document, idu ukko nagorik, idu ukko mane resident guri ami proof gotte se document an amatte se habojjan hamot eje. Te ikke RPC gan amatte bekkunotte dorkar. Bege hobor pei. Te ikkine APCSU je age te mane Guwahati High Court-o idu PIL dallegoi, ekkan nahi case dallegoi. Ejette, sorry, gelle hille 7 tarigot amar ekkan hearing already oi jiyegoi. Mujungedi dinot aro 30 tarigot ei majot aro ekkan amar hearing age. Te mone gorong ei case-an iyan olode public interest-otte dode. Te public interest jokke ebo, jokke important, mane ei case-an jedi jedi mane solve obo, siyan amattun aja age, ba bekkunottun aja age. Senotte iyan mane ei case-an bahut important amatte. Te ami do hodo democratic movement-e mane ARPC-an mane pei nahi hujuli gurine mane hodo iye guri siye. Ei habojjan pei nahi hono mane moitri loi ba je magine pi as a democratic, ami ekkan democratic country age. Ei country-anot mane hono ekka protest gurine ami mane ei habojjan mane pei nahi ami hodo try gocchi. Hodo mane dainot protest gocchi, hodo strike chaliye, utte botte gurine hajar hajar manuj rode rode mane hodo mane halla gollongoi. Se poredi 7 din song ami hi gollong? Non cooperation movement, mane strike salalong. Ami hono doganot no jebong, hono mane saman no bijibongoi. Senotte tobeyo noi, ami Delhi gelong, Nagpuro gelong, protest gollongoi, to noi, iyan olode democratic movement saleye di. Se poredi se moddedi ami hi gollong, goda je memorandum submit gollongoi, Chief Minister, DC idu submit gollongoi, ecche Home Minister idu submit gollongoi, from different, mane CBOs, from different NGO, ami je APCSU torobottun, from CCC, RCP torobottun, JAC torobottun, toboyo ami mane no pei. Ikkine amar je fight-tan, ami je ikkunu right-tani enjoy gurir, ekmatro khudo toredi enjoy gurir, thik ami ekka ekka je vote diber, je ami ekka ekka leader guri ba leader iyo, mane amare ami hoi, se iyegan huttun ecche amattun. Ikke ami je public gathering o parer, meeting guri parer, se jinissan huttun ecche de, ekmatro khudo toredi ecche de. Senotte ami iyan mone guri, iyan mane khudo toredi pebong, senotte ami APCSU case file gocche goi. Te somoy ben ni amar aro 3 minute somoy age, se 3 minute somoyanot mui amar APCSU AGS Premananda sir-ore tare hojoli gurum, te ekkan diyan mane mo hodan thani dido, patturu duru. Thank you. Punnor upolokkene ami bekkun punno hamibatte ecche. Te arokka punno sujug dibatte ami je iyot dijone thigeye RPC-an bekkune te dole bangi dilo. Te amare je bhante dagi bar bar hon, dan gorana. Dan gorana mane kale dan bile, kal mane somoy. Somoyot jiyen bej lage, se jinissan juni dan dile, siyen bej punyo oi. Thik sekke ami mone guri RPC gan ghor bane lage, ekko satro bane lage, ekko poribar bane lage, ekko Chakmar, ekko nagorigor, hone hudu tai se thigine an pebatte se RPC an lage, senotte ami babi de ei RPC anot juni je jodok pare, jedekke ami punyo pebatte, ejette jonomot, e jonomot ami nirban song punyo pebatte jedekke gurinei ami Buddho dhormot dan di, thik sedekke gurinei ei jonomot punyo pebatte jedekke Buddho hoye, "Bohujon sukhaya, bohujon hitaya," mane balok jonotte, balok jono hidotte, balok jono sugotte, hajar hajar Chakmatte, bekkunotte, nijotte babinei iyenot je jedok pare contribution dena dorkar. Te siyen amar ei case-an jidibar Buddhor ashirbad do age, yo age, se loge Songhor ashirbad age, aro ma babo ashirbad bile sobse dangor. Tomar, tumi olode ma bap, tomar ashirbad ami aja guribong, tomar ashirbad judi thaide oi, ami hamakkai APCSU bo je din ret babi age, RPC case-an uje nibong. Eddur honei amare sujug dena karone e Milanpur Bono Vihar Management Committee-re ama sidottun sangadik gurinei dhonnobad. Ar hono jodi ei dhormo sobhat jodi amar dijonor hoda bhul thaide oi, po babinei, guro bei babinei amare map guri diba. Eddur honei sadhu, sadhu, sadhu.